Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Vice in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Ngayong aga sa inyo tanan, ari naman kami nga magserbisyo sa kahanginan. Happy Blessed Sunday. Kaupod ko si Board Andrew Montelibano Guapito. Halin sa San Carlos, makadto sa inubahan sa madabutan sang Aksyon Radio sa Facebook Live kag sa tanan niya nagapamati sa amon nga programa. Maayong aga sa inyo tanan. Vice Gov, mayong aga man. Sa tanan tada nga mo nagpamati, mayong aga sa inyo and have a blessed Sunday gid, no? Isa pa gid kag Guapito nga upod na mo do kagwapo simo pa rin sa mga. Wala pa ni. Bye di pa mo na. Pariboy Duran, pare salamat gid. Mayong aga no sa aton nga mga kaaksyon dira bilog nga probinsya. Good morning no. Good morning Vice kag Board Andrew, mayong aga gid sa inyo. Kabalo ka na Pariboy ah. Oo, gani ah. Sige, mas-start na sa aton sini nga pagpagalagad sa aton nga mga kaaksyon. Pamtan naton kaugalingon sa presensya sa atong Ginoo, sa ngalan sa Amayan na Santo. Amen. Ginoo, again nagapakami sa imong guidance sa amon nga pagdalas nga programa sa aton pumuluyo. Lakip ng amon nga pagpangamuyo sa tanan naton nga mga kauturan sa sining panahon sa pandemya. Kabay pa nga tagaan kami sa proteksyon sa sining virus, sining COVID nga nagalapta na subong sa amon. No? Kagkabay pa nga ini nga programa makabulig man sa papanundom sa aton nga mga kaaksyon sa kung anong dapat timuon para maproteksyonan ang lakaw galingon. Tananin nga panamon sa imo sa ngalan ni Kristo nga imo anak akong Ginoo. Amen. Amen. Bao, okay gid ba Pariboy? Damo gid nga salamat sa pagpamangamuyo. Kay daw ini nga semana naton daw hindi gid mayo no. Kay may kadamo kita sa mga amigo nga nagtaliwan bangod sa COVID. So, especially sa mga kaupod naton sa media personalities no. Ngara dira. So condolences lang sa mga pamilya no? nga nagtaliwan sa pikto sang COVID going to COVID. Iniya Pariboy adlaw-adlawon ko mani kung simana gining pag-remind sa aton nga mga kauturan ti maghalong kita tanan kay grabe gid ang pandemic naman di laog-laog no. So grabe ang pag-spread sang virus naman kag paglaton sa aton nga mga kauturan nga let's say maski gahalong ka gani gakalatnan ka pa. Pero ang WHO may-ari ko di Pariboy kag partner Andrew nga reminders gyapon no. Kag number 1 gida iya nga kinahanglan o ariyo number 1 gid magpabaksin. Importante gid nga kinahanglan mabaksin ka kay ti kung ang mga kauturan naton nga nag positive sa COVID kag nagtaliwan mostly sa ila wala mabaksin. Sa record hindi lang sa hindi lang diri sa aton sa Bacolod o probinsya bilog ka kalibutan parang ilog ka kalibutan apply ni sa mo sa local man mo nga sa mga nagkalamatay sa COVID-19
93 to 95% wala mabakunahan. Not vaccinated. Not vaccinated, unvaccinated. oo. Wala mabakunahan ang 93 to 95%. Gamay lang ang porsyento ang kakapatay nga nabakunahan nga ti may mga iban ang sa nga mga underlying conditions, may mga rason na da, no? Kaya na talakay na muna ni Dr. Melvin Ibanez. Ara man si Doki Para gali kay sa na. kay Very now. good. Oo. Pero the fact is, ang kalabanan sa kapatay bangod sa COVID-19, wala mamakunahan. Buhay Wala pa. nagpabakuna. Muna, isa. So, ikadua, ilanlan may ano gid distancing, avoid sa big crowd o Birthday social ah. physical distancing gid. Wala na birthday ah. At least 1 meter away. Oo. Kung maskin 2 meters, Brad, Mas mas mayo. ka okay man. Mm. Kadua, katatlo, wear face mask. So, di may distancing. May nakita. distancing. Pero Layo di ara, punta. maski ano, kag ang ikaapat ya mag-ubo ka kilalan tabunan mo gid ang imong tabunan mo gid ang imong mouth dira. Kag ang imo sa layba kilalan no ay gaasik da. Kilalan mag-ubo ka ga amo pagid niyo. No. May Para ari di nga mag-cover ka. Oo, ang gina sang imong kamot butkon. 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 Mm. O i-abrihan mong t-shirt mo, Kag dito kag ka diri ka mag-ubo sa sulod kay ti at least ikaw lang ya isang maano dira. Imo man na ya. Imo man ya. So, Pas lang makita mo. kung nara ka sa, let's say, sa mga indoor, kilanlan na abrihan mga bintana para ang ventilation dira, ang hangin makasulod, hindi lang nga dira magtipon-tipon kung miyara nga mga viruses o kung bacteria dira. Open spaces, Open still spaces, more favorable. yes. And lastly, kaanom, arigid pa rin po yung alcohol, hugasan ng inyong mga kamot, kaya iti makakamusta ka, ano na yung tawag sinaday, ng Fist bump. Oo, pero ti mahikap mo man gyapon na sa mata mo kung sa baba mo. Na isa ka reminders coming from WHO. Iti kay amo ginaya pariboy kilanlan i-remind gid ni mga kauturan ta permi. Akong laway ko taka-taka bla daw li ano na ko gani isang reminder sa tanan ko nga mga programa nga na yatan. Way ko galikaw ga way ko galipat nga mag-remind gina pero mo. Eventually, Vice Gov, no? May nabaton kundi gani kagina. Do pila ka tips nga halin siya supposed to be sa isa ka doktor sa China Oo. nga paano naton ma-avoid or malesen ang probability nga makuha naton ang COVID, no? Na makatag sa aton. No? Ang iyaw na di ginambal, no? Ito yung sugdanta naman gid, no? Sa DOH na. Ang iya na ginambal, ang pinakauna gid, hindi magnubo sa 7 ka oras nga tulog kada adlaw. Na quality kuya sleep. gali ya kay ti hasta lang kuya 5. Ako Kay ta? mas mayo gid kuno kung 7, kay kung magnubo ta kuno sa 7, Ang there's a body possibility ng imong immunity immunity ga panaog, no? Gawi ka ng immune system. immune no? system mo. So, second, nagambal siya, kaon gid kita. Sang maayong nga pagkaon. idugang no? na karon. Wholesome, high quality proteins nga pagkaon. Juice ta. No? Kay amo na kuno ang ga-produce sang imo antibodies. Sa protein naman amo na ni okay. May dugang ko dali. Sige, Brad. Sige. Tapos, control tagid kuno ang aton nga sugar intake. Daya tapat Ka- kita. Dapat kita. Kay ang sugar intake kuno pag nasubrahan, it can lead to inactivity of our white blood immunity cells for 5 hours. So kung magamula ganubo man ang imo immune system. Kason ang ano nila nga mas makusog ang coronavirus on cold weather. Cold. Oh. Di kita mas kinaari ta di tropical country but September, October, November, December hasta February medyo matulutog na man kita jutay especially sa aton So mga pagkasulod sang bear ni subungo, bear na ta subungo, Yes. datulutugnaw na. yes. So ginasuggest kung makagwa ka sa sunlight mas maayo. But for those nagatinal sa sulod sa ilang panimalay during those cold months, Kabalas gid. kung hindi ka gidya magwa kag magpainit, inom ka vitamin D. Di.
D as in dog, amo na nga supplement. Inaya, ginaadlaw-adlaw ko ng vitamin D. Amo na siya, Ano no? yung vice So, pang D3, D3? D kag N, D3. D3. dason, isaman din nambal, every time you go home, if possible, gargle get. Gargoyle. Gargoyle. Whether tubig, whether ano da nga mouthwash, whether salt, it doesn't matter. Basta, it's important na antes ka magtulog, mas matinlo ang imo nga throat, mas maayo para hindi siya Toothbrush ka katinerda. na lang ako, nuay kagidman ng Oh, gargoyle. di kay imo toothpaste is also makahang. Basta, gargle it sa imo nga throat. Kailang asin, Yes, no? Pinakabarato asin. asin. Or warm water. Oo, kag hindi gani palaga tuloy aho. And lastly, Ato na gila na. no, and lastly, mas mayo kuno kon makapaligo ka, inigalinti mabulubudlay ni sa aton ng mga no kano. Kapoy ka bilog adlaw. If possible makapaligo ka hot water. Okay. Kay mas hindi siya ka-penetrate. Ang iya gani kinahambal di at least 41 degrees. Oh, Nga init. 51 degrees. sobra pa sa ilanat ba? Oo. No? Kailangan yung ilanat ka. 38 ilanat ka na. Ilanat. Kung makapaligo ka kuno maskin isa lang ka 2 to 3 minutes a day. Oh, Basta if possible hot water. okay. Mas maayo. So, Hygiene. Amo na so na. which means Sani? Brad, ang steam maayo. Mayo gid. Kay init mo. Sige, amo na sa Sa ato ng mga kauturan, No wonder paring ang aton la iba niya nag-positive kag ginabutang tato sa mambukal. May ano pag Steam ginagawa, steam and then sulfuric pag ginada. pawan, Madula, So, dasig ka maayo. sa aton nga kauturan na ti hindi ya ka wala ya heaters pa ni malay ang tanan. Laga lang tubig. Laga lang tubig, no? Butangi punada ang takuriyo. O maski gani ang laga mo nga tubig. Ano sa tuwalya ang tayad sa lawas mo sa init masaylo sa imo. Pumayo gid maligo ka kay para Oh. ma-wash So, I out ang mga ano da. I hope those simple Bacteria. tips, no? Na Oo. makabulig. Di hygiene Puslan ya gina. po na. Puslan gina yung mga tityo. Okay, iban no, ay nakabalo mo. Kag dason ti greet nga nang migo ta to nga pamati dikto sa inubaan ot nga ato nito saya si No? Mayor Makmak. Ay, gano'n kada, pre? Mayor Partner? Mak. Halong sa biyahe? Gano kada kag upod Gasi- si Iado GR ho. Gano to sila man? Swimming ka mo da, no? Kaga upod pagid ang isa naton ka grupo. Si Naomi Pukuda. Kaya Abaw. to pagid. Hot gano to sila? Ati, kung gaano mo ikaw mo da, enjoy. Ari galiwa may kasal oh. May kasal. Ay. Enjoy that partner, ha? Mayor, Vice. Halong lang bare puli ah. Okay, isa taga Hinubaan da mayong aga la Kasi sa ara tanan. sa Fukuda Machi to. May Fukuda Machi da. Ti si Naomi may ara to sa daw gina daw resort, Temo kag na daw ko daw restaurant nga gina ano. Hinubaan, ha? Sa Hinubaan. Gina-imbitar ganito ha. Now tapusa lang na ya. But anyway, going back sa kilanan more produced protein sa lawas. Yes. Ang Pfizer mo nang ginaano nila. Ang Pfizer Ang Pfizer nga vaccine. nga vaccine amo gali na daw is separate nga ambot ano ng process dia pag-inject sa aton that it can produce more protein to counter sa ano. Nakita ko lang ni timing gid board nga ginhambal mo na. Nakita ko gabi kay balo ka pariboy the night before nga aton programa ga research mango ko na anong aton nga i-touch di subong. And then with that vaccine gani daw nalipay ko kaya mo niya ang akon nga vaccine ang AstraZeneca mo. Oo. Oh. Te ang AstraZeneca may ara man. Hindi na gali nakita nga hindi ya kon let's say example pag vaccine sa imo first dose kaabi ang ginasiling nila one vaccine may half pagigali mas more effective ang half. Kay ti ang one siya and then after 28 days another injection naman sa imo vaccine. So amo na nga gwa nga 67% ang efficacy Okay. o di ma first dose ka. Pero gali, ang pinaka the best gid ya, half dose ka sa first shot. After 28 days, one shot, one dose ka gid. 90% galing efficacy ya. Nga, brother. Ambot iya na iya sang ano gabi. Dapat, gani kung full mas dako, no? Correct. Pero at least siguro ang first dose maski gamay lang daw gina tapat kuning gid lawas mo mayo ko. gina amat-amat gali.
Ang kwan guro da board mas ginapa-adapt jab lang lawas Oo. wala. Nga pagdason si mga dos mas swerte ang pag-receive Igo yan. ya? Oo. And then, ang second shot, amo na which is full, so grabe ang iyang efficacy. 90%. I-research, ikwan na be. Para sa YouTube ah. Oo. Para sa YouTube. Pariboy, anong imo vaccine? AstraZeneca. Pati kita AstraZeneca. sa inuwang. May pos ako. Hindi nila ko na mag-intra. Do ako di. Amo na ganing ano ko bat may ara man ko yang may theory opinion man ko kay hindi diya 28 days ang gap mo pag after sang first ko nga dose. 2 months to 3 months siguro na ko na to kung hindi ko i-divided by ko ni Bin ano ni man. Hindi may What is to? vice. Kundi ang ako, ang first dose ko, ginschedule ako after 2 months. Oo. Di daw, kuhan ka daw ay supply, na delayed ko daw mga another 2 weeks. Pero nga, bala sa ako sa doktor, mas maganin ako no, mas maganin ko no daw na delay jutay. Mas mayo gid. Oo. Kay daw 75 days pag idya ganing much better. Oo. Mas maganin na delay Mga jutay. 2 months and a half. Mas mayo ang epekto sa lawas. But anyway, importante, regardless of what brand of the vaccine, kilanlan mapabaksin gid kamo yan. Kaya maskin ano pa yan, may ibuligid na. May buli ginaya. Oo. Kaya mo pag hindi isa, no, sa nabakunahan ba lang, ibang nag-salig na kung nabakunahan na eh. Kung nabakunahan ka na, hindi ka magsalig. Hindi ka magsalig. Kaya pwede ka yapon tapikan, pwede ka ay iban, amo na nga that's why ang bali Dr. Ibanez kay na. Pareho na siyang nabakunahan na, tapos nabakabatsyag ka sa mga symptoms like respiratory symptoms. Hindi ano yung pa doktor, kanya nabakunahan naman ko. Igos lang pa doktor. Grabe pa rin Grabe ang ego sang COVID kung magpositive ka, dala galing psychological. Ay, sus, bad. Oo, may ara ko Nagyan kilala pa nga na. lapit gid sa akon, ano siya, so well, and then with God's grace nag-ayos siya, pero grabe daw nagdepresyon. Siling ko batuila na. Okay, may there are times na ara sa naka-quarantine ka pero gapaminsar ka nga daw hindi ka kaginawa nga daw pero ara malangali nga kung sigihon mo makaginawa ka man daw nagdala na lang Brad, tanan. to be honest, Oo. ako, Amo na mo nang experience mo. hasta today, Ay gali. I would say nga, pas na, migo ko, na hospital, kaging COVID, o may kilala ko nga napatay sa COVID, gabalik dahil Kabalik sa imo. gaigo dahil ng imo anxiety. Ay gali, Oo. anxiety. Sakto na, Anxiety bayan attack daw. ka. Daw hindi ka ginawa. Oo. Sakto na ti ako brad pag muna may pisga ako na ti kamot ko. Okay dumat ako Dugap lang usog ang imo nga. O dugat pa lang dalom. Kaya nga Batuin na lang na, Brad. na experiencehan mo bla. Mm. So gabalik sa imo nga psychological effect. psychological effect in the sense pariboy and vice gob nga still you know nga maskin nabakunahan ka, maskin naagyan mo na, Pwede pag it can happen gyapon. So I think ang munang rason nga sa duga ang sakit. daw may trauma ka Yes. gali. Oo, daw may trauma ka. Muna siya. Pasibe Kapin- man kulwat lang. Kapin pa ara ka lang sa kwarto mo. So sa tananda nga nagpositive ka gamon ang ginapaminsan, it's not the end of the world. Oh, life must go on. Batuin nyo lang muna But sila with- mga trials. ano lang? Pangamuyo lang gid kita tanan. Pangamuyo and And then, ang ano pa extra careful ah. amo gid. But don't stop your life kay Kaya mo nisubong ang sitwasyon mo. Kung magmasakit ka or maigo ka, wala ka sudlan ng ospital. Why ka sudlan ng ospital? Sumong kay gutok ang ospital. Gutok, Sumong- kid. Gutok. Oo. Kung ma-ospital ka man, ang oxygen ta daw halos ginakulang na. Nakulang na sitwasyon sa mga So may oxygen. may ara kami ang May ara. salamat Pero, ang ano man tayo. interesita halandon ni Mano, ga manufacture ta oxygen and the good maayo pag sinakay we have decided na ipadakuan para ang ato na volume will double a day. pero ang problema, subong board mo ni, Vice, ang problema. Kay kaya naton mag-manufacture sa damo ng oxygen. Pero kinanglan naton sang liquid oxygen kaya mo ni sang ginagamit naton. Tiga hindi na di sa aton nya way taga manufacture. Ya inagaway na eh. Tigay nagaway na sa Cebu tas ni bakal tigay nagaway na bilong ng 3 Pilipinas. days ago, Pariboy, kabalo ka, we discussed with the governor, araman si Bordandro, and then si consultant, former Congressman Albi Benitez, regarding this situation. Ang aton mga hospitals hindi naka-cater abi kay daw fully booked din, and then ang aton nga mga
facilities, puno naman. Now, there are three kinds of positive kaya symptomatic, mild, and severe. So, ang siguro mabalaan ka nga asymptomatic ka, well, dra ka na lang sa balay mo. Balay mo. Okay, amo nang ginaplanuhan namon. Ang mild, may mga areas kita nga dapat kayuhon pa. Kag dra ka be fully equipped pa na. May mga oxygens man na da. Pero ang severe, amo pagid ang sa mga hospitals, may ara nga iba yung hospital nga kung puno na dito ka. So, hindi ko pa man hindi ko lang gusto pagpaunahan man si Gob po. That's why amo na board and Yes, ginistoryanta no. Si Gob na lang na ang mahambal kag Ang isa pa ka problema, magluwas provincial sa health. mga ospital na balaan ko nga kara siya pamati, may ngagal na Gob. may lugar sila, may kwarto sila. Ang problema, may tao, isang staff na matatap sila. Damo nga daan ga-resign, damo nga. Muna problema. Oh, dito daw may nakita ko daw ano sila, forced retirement tong sa NCR. Manpower ang problema. Pag mo nang problema nila. Pero kung tagaan lang mayo na lang benefits, damo na ano. Mo nang problema lang kay ti ibang ga-resign tungod benepisyo. Ti kuan sila kadaan, ara frontliner sila, vulnerable sila nga matapikan. Ate, pero para naman sa akon kung gusto mo gidya magserbisyo ya maski may sweldo ka ustuan lang ang gina-receive mo kung pagbulig sa tao mo daya. Why never mind galing kay timayara mga tourist man nga iban ya. Of course may labor kada nga gina-provide. Kilanlan tagaan man siyang insakto nga benefits. Pero nga akon sa gani. Ang akon ngayon sa batanda sa gamal basta kun ti mo muna way ta sa kadtuan nga ospital way na sa kun maano na lang tas liman ni mo da andam ka na lang. Hindi ka matapikan ang unang pinaka first line of defense ta. First line of defense nyo pa-vaccine gid. Oo. Andam ka na lang. Kung di ka maghalong basi magproblema ka kung di ka maghalong. Halong lang kay kung di ka matapikan, hindi mo na problema ang ospital niya kung hindi ka nang matapikan. Ay, mugid. So, Board Andrew, with this pandemic, may dugang pa kitang reminder sa aton nga mga kauturan. Well, subong siguro, the whole Philippines, we have to admit, surge gid kita subong. No, so, Muna nga explore pagid kita sang maayo nga kung ano ang solusyon ni maayo dira. daw, Kag daw ang remedy, especially sa medication. Kay kadamo ni ining mga tocilizumab, may bevacizumab, may bago naman kagabi. Si Sumab di Oh, sa ato. tocilizumab. Maabot ka no? May bago naman ko nga nakita mang gabi sa India daw kampante man sila nga bulong daw silisi mab basta mab. Basta may mab. Oo. Kag hindi na kilalan mo ospital, one shot lang ya. Amo ni sa mahal lang mo jutay. prophylaxis amo na sila nga Daw part siguro nga but daw basta ang bevacizumab gintan-aw ko man gani mga bulong ni sila sa cancer, sa arthritis, sa rheuma. double barato ni saya. hindi man. Amo ning Compare mo sa tocilizumab. tocilizumab. Amo ni sila. Do 47 mil man. Oo. Tocilizumab kuno tag-stinta kuno mo. TK daw brand naman nga it's a brand name. Daw amo na nagka-popularity daw masaka gina. About sa mga pharmaceutical man hindi nyo man pagpatamin abing nanano man daw subong making money na bala daw ga ano na sila take for advantage. Advantage sa mga sitwasyon sa mga kinanglanon sa tao. Balo ka Take advantage na sila sa situation. So hindi balo naman. ka kung necessity nga daan, ahaw mong karbaw, bligyaon pa mo. Ay, Sigurado Ay, yung Pariboy. parululigan tanitanan hindi naman Sigurado tamaan ka dako nga ginansya da. Social responsibility man bla. Ana man blang social responsibility Ay, ang tawag sus. naton. Daw take advantage man ng iban kay ko. Stinta mil abi paano na yung makasarang ordinaryo nga tao sa 40 bisan 40 mil bisan 10 mil lang gani paano ka na yung makasarang man. Pero mangkot ko vice Tunga da absorb ko ni Board Andrew. tunga ko na ikaw ma-absorb. kung kaya lang. Ay Ining kuan bala ining home care bala nga kay tugod gutok naton nga kuan mga grupo sa mga doktor sa mga
Ni home care lang yan, no? Grupo ni Doc Milvin, Oo, kwan sila. kag si Dr. Del Carmen, nagtawag sa ako, na istoryanay kami, nagtawaganay kami. Oo. Amo na yang ilad mo kasi subong. Well, maayo na, sigihan nyo na iya mga doctors, group of doctors nga mo na. Hindi ka na way ka na sa hospital, ka sulod sa hospital, i-manage sila ma-manage si mo, obligan kanila. Oo. Mga doctors man na, no? Bigla. So, dapat nga, hindi tagaan sila accreditation na sila mo. Di kabalo ka kung gina ano mo gidya ang imo advokasya ya maski wala kaya sa serbisyo o kung ano basta sigiyon mo na mo daw ginahimo na nila pasyon na. Believe man ko ganun sila Dr. Melvin, no? Kada Domingo. Kaya si Dr. Milvin, oo, kita mo pagpakilala tato di nga guest dari na siya dayon nga kabalo ka ang Action Radio hindi lang yan kay sa Digto San Carlos kag sa hinubaan ang madabutan sini worldwide man mo. Ang kita mong passion na ni Dr. Melvin, alas 12:30 nag-text pa sa sakon mo. Why giniga mo nga partner ko. So anyway, sige yan nyo na lang yung advokasya nyo daw makabulig na although ay makamamay ginaganar dira pero tikita mo as mo ng profession ninyo ang Ginoo na lang kabalo na magbaylo sa inyo. So, siya gani nagligat ka basta niya ba masira ko sa clinic ko ano kay daw kadamo galusot yung mga hindi iya mga balya sa akon man niya daw malutsad gid ko. pertek stricto sa iya sa clinic sa ilang pagsunod sa protocol kakalutsan gid no ti si Dr. Melvin may edad naman balati kabudlay nga Hindi mo siya karisgo. Pero may ara na sada nga ang gakwa blood dugo mag blood test. ang migo ko da. Nga kung ako pakwa sa iya sa blood test ko hindi agad maigo ka kuro gid kamot yan niya vice ko unahan mo ko sa dunga. Ano dunga? Abi tublo ka na lang kaya sta ko dong. Tiara kwa yaman igo yaman ang ugat dira. Maka-extract man siya sang dugo. Anyway, siguro sige Doc congratulations lang sa imo And so Pariboy may nag-comment pala diyo ato bala nga istoryanta kay nato bala board Andrew bala nga atong imo mo bala nga nabatjag man pagalin nila na panawag ko na post-traumatic stress disorder PTSD traumatic stress disorder. That's the reason why, Pariboy, ako, nagngitaig ko psychiatric help. Para at least maintindihan mo paano mo bulngon. Hindi ta mauya. Mukha na ang balya niya, nothing to be ashamed of. Normal gyapon pa nga buhi ta. mugid. As That's why long as mo na we are gina- willing na magbaton bala sang help sa iban nga tao. Muna. That's why mo na gani nga gina-remind ta ginidiaway taya kinahanglan niya ikahuya dere. Kay balo ka kung anong ginabatsyag ta mo man na ginabatsyag sang iban. Kita mo ga ang na-feel ni Board Andrew ina puno pa na bulsa ya. Hindi man tuod man pare Part na So, po silingon nga maigo. maigo kada kag dason kapinsar. kapinsar kapayabi nga ti ano kun lang ni pagpabulong man. Mam problema pa ko nga inog kadto ko sa doktor, inog bayad ko, inog bakal ko bulong. Hindi pala. Kundi ina-apekto ga batya gani si Board Andrew. It's So something- ini sa mga kauturan ta ang ano sini ang advice na lang halong gid kita. Mo gina importante. Sundon ta na lang ni mga protocols bala kay kung gahalong kita hindi kiniya hindi Kaya kita matamaan. mapituan, hindi ka matamaan. Now ang ginhatag ko to nga anom ka tips to sundon lang to. Kay ina ang gilawag ko kung hindi ko naman maliwat dire i-rewind nyo lang ang hamon niya I-replay nyo lang Facebook da. Live. Oo, balik-balikan yung mga views nyo da kay gadugang mo kung pila ka bilog ang views sa aton nga programa. Pero may mga tips kita May mga tips kita. Mga simple mo na nga mga tips pero that could Dako save lives. nakabulig. Dako Yes, of course. nakabulig. Oo. At nung kay Board Mga Andrew to, advices kuwan tadi, to. patian nyo lang bala. Kagbarato to yung Oo. Simple lang pero that could save lives. Mo nang basta sa matian ta lang bala hindi lang tabla patiga ulo bala kay patiga ka ulong isa budlay. Pares bala nga, daw gintanaw ko man Pariboy. Ini daw ano naman lang ni-share ko lang ni sa inyo. Gintanaw ko man ang interview ni
ni Tony Gonzaga kay Bongbong Marcos. Okay. And then daw kadamo sa mga daw may ara gani nga critics po gitan-aw kung review ko duay gito yung lain ha. Kay nag-share man si Bongbong, naka-COVID man si Tokayo ko mo. Migo ko gid. One of the first. Natawgan na kami niya mo. Hindi, Brad, one of the first, pag ganun sa COVID, sila nag-Claygos na. Igo gid. Ara lang sa kwarto ya. For 70 days. No. Di anong ginahimo ya? Well, COVID kita mo, grabe. So, ano lang kita, bato lang kita. I-divert lang ang mind nyo. Hindi gid mag-focus sa ginabatsyag. Simple. So, gina-share nila ha, pariboy. Pero going back sa mo na bala nga issue bala tong si Tony do kaluluoy lang sang Away na. Parehos malandi sa ato. Hindi ka mo gusto ya mamati sa mo. Hindi na ka mo ina iyan na iya talk show. Oo. Ako ya congratulations Tony. Hindi man ta kilalahay ha. Damo man di Gonzaga nga mga amigo tas Bacolod. I don't know kung related ka mo diri sa mga Ilonggo nga Gonzaga pero mayo gito ya. Ang interview mo kay nga hindi lang to ya siling daw ginpaboran mo si Bongbong Marcos. Ginpaboran mo na but a week before ginano mo man si Vice Lenny interview yaman kadamo ang politician nga i-criticize tapos nga ang i-bash. Balo ka kung probably may page ako ay magko-page sa iba hindi man ko way may matanaw pero kung may page ka ang imo dang inatinguan na nga mag taas man ang viewers mo sa kandibla mo nang natinguan mo da now if this kind of interview makapataas ang viewers himo na laya hindi man nagure para pabura ng isa ka tao. Hindi na. Dason ang balon niya daw gabaton ko no interviewon. Dason may ginabayad. Wala na iya. Ikaw bi pariboy in a person of Bongbong Marcos, Senator Bongbong Marcos or Vice Governor Bongbong Marcos, Congressman Bongbong. Upod ko na sa Congress. That's why mayuhay kami. Ano gidbi ang ipamangkot mo siya kundi ang previous siya kung ano ka bata ka sa presidente kamusta si papa mo during that time si mama mo hindi bala ti asugid gambal ma lang within fact gani nag-emotional patusto kayo kay i-recall mo ang isa ka ang imo nga tatay nga ti sa Madula ara ka stupad ya parehos man sakon pariboy antis Madula si daddy sa kalibutan ako stupad ya pareho gid that's why I feel nga the same kay nagtangla lang sa imo gatulok daw may hambal nga hindi ka hambal ara gid ja pare alas 4 tumduman ko hasta oras alas 4 sang kagahon nga dalalod sa namon sa ospital so hindi ka pakot. Una sila nga interview kay Bongbong to lang. Nambal na sa malain sa Maya. Maya na. Mayo mga line of questioning ni Tony. Brad, ang mga isaan Amo na gani siling ko kung gisabala, may ari man di nga mag-monitor sa aton kag mag-comment nga do hindi ka lang ya mamate. Ano man yang amo. Kami ari there is kanginan gihatag sa mga advices kag maayo ang ginahambal ta di gabulig kita. Di blabord kung magsiling may siling di sila nga gapamulitika naman kamo kay dali. Di ka lang ya mamati di away man ya kami kilanlan sa imo. Ang gusto mo lang ya mamati sa mo na muna ya ang appreciar taman. So gahatag ta diya ga serbisyo tadi kay sa subong pandemic hindi man ta kakadtugid sa kabilugan hindi kita katipon tao kung may ara kita ginabulig ginapagi ta sa LGU amo ni simple nga bagay na makabatis la sa aton kag makabulig ta sila kag amo ni siling ya nga ti anong ginaobra nyo da well amo ni ginaobra namon gina-share namon sa inyo for information correct para mabalaan nyo kung gaano kami dira sa Kapitolyo balo ka sa tao ya pos mo lang mag-komentar mo ang pinaka-posimuhon, mag-komentar lang mo. Pero may nga komentar, Brad, na minaperang higo na perle. Ina mga plak komentar, abo man wala man direksyon kabuhi nila. Iti natural. Huwag ni moon. May isa. Ang nami blatan inakon ka komentar ka, kag ikaw na nagakomentar, ang imo kabuhi diretso kag successful nga gid bala. Puy na gani nga hindi mo pa gani makayong imo sagay ka na pang komentar sa iban
Di wala. Amo na siling ko hali ka mo istorya, bla. Hindi ka hali ka mo istorya dira sa isikitaon nyo. Tanawan nyo anay kung may unod kaldero nyo pagkagason nga adlaw. Sigurado kid Vice Gov, Pariboy. Damo mo naglibak sa aton. Ay natural. Kagang isa nga ginambal to yan ni Bongbong. You know, halin sang gamay siya sa sugod sa kabalo sa magbasa nga ang iya nga papa presidente inang why na sang mayo nga why sang mayo nga gagwa sa newspaper. Tipo for how many years? 20 years ara man sila. Oh. Ti daw na anad ka na bala niya. Kag niya sa politika, hindi mo man siling ma-perfect ni. Hindi ka gani ka siling 100% nga mabuto sa imo. Kay ti miara ginaya hindi gid magupod sa imo. Pero Hindi mo perfect. Basta ubra ka lang. That's it. Pero Vice Gov, like sa ila, kada dlaga nila sa ila lugar, daog man sila. To. So that means something. Kaya nga madaog ka. Amo na yung tawag nga ang majority ara sa imo. Kaya kung lain ka nagidya kaayo, Sa imo lugar, hindi ka na. mismo si Mus garantir di ka. Tanawa bla daog pa siya, nagsenador pa. Hindi ba? Amo nang pakalain mo sa sa mga millennial ya daw gin-idol pa siya. Kaya mo mo na nimo ka pa mo na nila ka pakalain. Kadadlagan nila, wala mo sila klaperde. Why man? Bisan, sa ime. Why may ara man? Daw mo sila tanan nila, dlaga, no? That's why hindi So mo ni therefore, Pariboy, nationally, In other words, Tama hindi man mo tandog, ni maakomodar tanan. Kung nara ka sa politika, kung di ka gusto nga ibas, di ka mag-intrapolitika. Kung why sang may why hater dati sa akon damo man. Kay Bordando, maski mas damo pa siguro. damo Pero man. di, pro partner. Pero importante, majority. Oo. Ayaw gimantanan nga bonga. Oh. Ara ka daga pamati, bong. Bong, ara ka da bong. Iyo, bong, bong. Bing bong. Oh, bong. Oh. Mag-amo ni mapabunyag man ko. Mapabong naman. Ay, inaya gina-share ta lang. Bong, Montelibano. Oo. Okay man. Si Abong na lang ko. Why tayaga kampanya sa personality? You were talking about that talk show ni Tony Gonzaga. Di ba't Para naman sa ato ni Subo. Ginarelate ko man, ba't imagine? Nabi kita nga duwabe. Ano gid biyang gadgad tayong kada Domingo, ari kita dibi? Correct. Mo gid. But I think ang decision, ang aton ni main decision why nag-decide na sini was gusto ta nakikita ta kalibot pero paagi sa social media makabulig ta sa aton pumuluyo sa aton di nag-discuss. Di ba? Di ko may nahisada sa aton. Di ngita makamu radio station Nang ipautwas naman to ya hindi ba? Sabi mag-vlogger man kamuda. Oo. Oh, di ba? Kung pa rin sa inyo, lang taon ta, magsiling sila nga. Kaya politika naman, aran naman sila. Bisan guro ngayon natin sila, guro sa politika, daog mo na sila Di gyapon. mo, pariboy. Who cares? Kung politika lang, why man kami nag-deny na madlagan kami? Oh. Kabalo naman yung tanan na madlagan kami. Gid. So, Pagsugod niya nagkuha ta diya airtime sa Action Radio. Kabalo na ng tanan. Oo. Nga si Andrew kasi si Jeffrey Pereira mahatag la impormasyon. Nibla Pariboy. Oo, Nagambal gani ko kay Marinuna kay pari Eric to. Huwag ka to Pariboy. okay. Sang anibersaryo. Ga programa Oo. during that time. Sili ko pare basi kilan lanon yung airtime ko da. Ihatag para for the ano man sang station. Why gidya problema. Balik lang kuya tapos leksyon Hindi pare boy. Anya hindi pare. Ya kilanlano na kay nakita namon informative ang inyo yang ano kung whatever da ya ang ara programa ni gobernador kag sa inyo da sa Kapitolyo gina-share news publiko. Kung ano ang mga programs and project na ginahimo news probinsya. Sili ko salamat gid sa management di sang Action Radio. Makakita ang gina-appreciate manggali sang aton nga presensya diri. ay napasalamatan naman. No, kaya para sa akon pamilya na ning grupo ni. Oo. Ay
pila na katuig, pariboy. Kagawad pa ko sila Carlota, paririk na na. Action Radio na mo. Oo, kagkadamo man sang mga ari, mga staff nyo, di ka mga reporters nyo gani, mga amigo ta. Tiyan mo na. Iban nga guro nga stasyon guro ga pangimo na nga daw ari ka diya sa Mga amigo kumana sila. Oo, mga amigo kumana. Sige lang, kay hindi tama na sila nga ano tang schedule ta Sunday, which is family day gani ni, tapos ni balik naman ko kay ang speaker of the house ko Topas Manila. Tiara dang kabataan na mo malang ng aton kalipayan. Ay daw kasadya mga ni bari kay daw na ano ko na ni Blang na every Sunday daw ara na sa aton nga schedule kag daw gawi na nga napilit na ara na 11 to 12 Action Radio. Muna Brad, no? Kaya the night before gatuon ako kung ano dadato. Ang aton day pagkanto, hindi man ni sila nga kay mampang-ampang sa radyo di No, pars abe to pars akon. Ining Domingo kunin sa tutuod lang, dapat ato na ko nito sa Don Salvador o di na ko nagmotor-motor so una. Ti subong mga grupo ko mambasa ko nga. May obligasyon na kita. Nga pare, din ka motor ta mo ni. Hindi lang ko kung Domingo kay may alas 11 ko. Daw mo na bla. Hindi pro. Ang imo pasyon sang una, ging kambyo mo para sinikig do pa subong naging imo na ni nga pasyon taman nga duwa Brad. Oo, daw kasadya lang No? na supposed to be. Passion in the sense nga makahambal ta di, makabulig man ta, makashare man ta. Kag not only that, makatuon man ta sa iban na nagakomentar na Oo, sa di bla. Sang sa magbasa ko di sa nga text nga kada adlaw sobra 150 ga text sa imo di sa. Hindi ko na mabasahan. Kag tanan na da ang mensahe sina siguro mga 70% ang imo nga kinahanglan nga mabuligan. Dapat man na nila insindiyon pero ang ginahimo ko tawagan way na ko ga reply man kung isa pero ginabilin ko na sa akon nga staff dada nga ini nga number panawagin nyo kay may ginbilin ko di mula na kung daw ay paunod-unod ang ato ni sa wait lang sila na ya hindi na mahina ang kalaban. Pila man lang siyang insindiyon mo para gindedicate ko na yang sweldo ko daya sa isa mo kabulan sus inagurong sweldo ko daya mga 5 na kadlaw ubos na iya para sa mga sina kinahanglanon. Ubus ge. Ang itaan kada sa ang Remdesivir karon mano kada. Pariboy. That's how we feel na lang ginsulod ang ini nga profession. And then why tama na yagi na broadcast no. Pero sa imo na lang na ibalatsagon kagkado kanami isang feeling. Nakabulig ka. Oo, maski gamay nga butang, kanami Wala lang nga isang nga sa feeling. inyo, hindi nga pa politika. Kung desidido ka, desidihin nga tuntuon. Oo, tago-tago pa nga. Hindi bla. Mga tago-tago. Duwan lang kas manaw, dideklarar ka bla madlagan ka mo hindi. Hindi bla. Amo na kay na antis ta magano, pero hindi ko kainsindi. Dra mangyapon makadto. Pag insindiha, 7 months pa ni antis mag-election day. Ano pa halin mo tago-tago daman. Daw na ano ako ya pare daw nanan ko sina nga mga way kaga decide. May marang iban nga ni da nga way pagani sang daom-daom nyam lagan ko. Wala. Di pero Brad. Sabton ko naman lang gid na. Oo. Budlay man magdesider ko may upod si mo ay. Ati imo na ya kita mo man na. Siya do makabugat amo na ko naman Brad ang ambal nila nga mahapos magbutig sa aton pareho. Puka budlay gid magbutig sa aton kaugalingon. Mo gid. Wala. Ay. Anong pinakabudlay sa So dra pa lang nga daan do hindi ka na gani. Ang ginapangita Papatikon tadi mo si lawas, zero no? eh. Bebla, magsilik ka tampad. Tampad mo na kay iway kapakad. Sabi yun, ano plano mo blay plastar na sa iban tapa nga tao mabatian. Imagine kahapon ang Lab Negros Ay, nagtipo okay mayo lang kay gina ano mo pagpasalamat ko sa Lab Negros dito halin sa First District Asa sa 6 man. hasta sa 6 nga nag-endorse sa amon. Salamat lang ko yan. Mo Endorse gani. sa amon ni Gob. Imagine ang Lab Negros Kahit nag-endorse. yari man ko sa Onega ya eh.
So, Pag-endorse, gibe na naya, dugay na naya. Kamu gani pag endorse pag sa unigat, isa ng tanan, ti kung ikaw man binano pag niya man. Ay, political season na eh. No, muna na. Wait, tayo may ginaigo di ha. Ang maigo lang. Ginahambalanta ang reality bala. Nga, pabalo ka na. Kung gusto mo gin man magserbisyo, paano man mabalaan sa aton ng mga kauturan? Kay at the end of the day, sila man niya gyapon ina mga desisyon. Di man kita. Hindi man kita. Para nga makapreparar ang mga pumuluyo. Oo. Oo, Hindi ka piparar pumluyo. Para makapiparar ka para sa pumluyo. Ay, bla, pare boy. Basi, gulpihan ka lang. Oo, basi ko, kilanlan piparado ka. Kag gin-advise ko ni Iban nga ginasugyot-sugyot lang permiro lang na sugyot-sugyot. Pagkadawara nas tunga-tunga. Dubura, Alas dor rin ka ba? na binuyan ko. Hindi naman sila lang na basi kung ginatibong-tibong ka muna, gulpi lang mo buyan talaga. Nya damo. Nya damo gid ga hambal sa akon madlagan lingko pila ng damo. More than damo. Ano ba si Atan sa eskwela, more than one is many. Oh, 200, 300. Kung kilalanon mo 50 mil nga butos para magdaog ka. Oo, sakto na mo muna. Oo. Nya damo ka duso mo. Pila sila kabilog si Pabe. Nya damo, madamo. Ay, lingko Sige na lang. Amo ko na yung mag-advise pa rin, boy. Ano man biya, lipatas ang patiko-tiko, pa liko-liko. Nga mo nagyapon na mo na ning edad ta. Diretsuhan ay. Ilan anong nabilin naman, coach la, anong nabilin mo nga legacy, mag-advise ang insakto. Mga ilan na, why na bayad. Hindi, bla, pare, boy? Oo, pila ka nakatuwig, 30 anyos na guro. Ay, sus, 30 anyos na kus politika. Alin pa kus barangay kagawad. Sakto ginaya nga advice nga ng ano mi ako na muslim lang Bayis to damo gid nagaduso sa ako ni madlagan sa mo ni Moti makunti. Abi si pabi ko bilas lakbilog. Kita na unta kung may pagdaog ka mo. Ngayo, hali ka pamangkot sa akon, tapos sa tagaan ta ka-advise, okay? Kay pangitaan tamang ka nga mamangkot ko para sa pagpadaog mo. Pila ka bilog asosasyon ang suportar Simon. When you say asosasyon, it's a group of a big delivery sa buto. O pila ka bilog NGO, pila ka bilog ang mga pila ka bilog kapitan mo. So mga mo na bala. Ang pagpadalagan. Basing nga doso si mo ay magabuto. Ako lang sa una, nag-inload, traman na sa una, nagkakawad, ang pagpadalagan niya, hindi niya palagpatanay. Oo, hindi niya nasiling pala nga, basic pala nga. Ang time mo, ang effort mo, ang time mo, ang effort mo, ang resources mo, Pero ang kapoy mo. pag dalaga sa isang katao sa politika, yan pare boy, destiny and timing na yan. Correct. Oo. Hindi niya... Hindi niya nga... Kadamo, sa damo, kwarta, naglaga sa politika, pero di. Ay, sus kadamo gid. Oo, gid. Pero, Somewhere in dinto, kakadamo Mindanao. lang. Oo. Kung plangga isang tao ya, ano gina. Kag ang sa likod pagid. Hindi mo lang siling ang isa to daw makadlaw gani ko kuno day daw driver to gid padlagan gid pa kontra sa isa ka sikat nga congressman. Pero kung siya lang ya mismo hindi sa kadaog ang sa likod ya ang naga-support sa iya kaya mo to yung pursado. Tidugangan pagid nga mayo man siya. All Nagapos. qualities ara sa imo. Nagapos na gid. Ako na siling natin, destiny mo na yan. Oo. Destiny. Pwede ka na-agree, Brad. Ay, gani ayo. Okay, ang imong final words, Bordandro? Dati at ako ya, basta still stay safe. Oo. No, kaya this is far from over. No? So, let's just be strong and lapit na lang ang aton nga tigipusuon sa aton Ginoo na pagsalig siya. Di ta ni pagdulaon. Ay, amugin ang pinaka-importante. Pariboy, may advice ka pagid Pariboy, kay veterano ka na yang sa amo sining karir. Basta mula na nga ako lang yung dumdumo ninyo, nga ari lang kami diya. Para first and foremost, ang magsilbi, makashare kami bla sa inyo sa mga informasyon lang. Nga mapuslan nyo. Bisan sa amon programa, sa regular program namon,
para kami daya, para nga mag-share sa inyo kung ano ang kinanglanon yung informasyon nga at least maka-guide, makabulig sa inyo man. Oo, mamati lang kung gaugtas kay hindi na maputas eh. Be happy lang bala kay may araman di ba ni kasi ling sa kung bawali agin tuhanot nga hanot do maupunta sa media man da. Ay hindi kung hindi ka mo gusto, hindi lang mo mamati sa iya bala. Sa ilo ko mo sa iban niya no nga station. May nipilitay, hindi ko Ay, ano? Yaki ginahanot niya. Abay, ilan da. Pero in-advise ko man, hindi lang below the belt. Hindi lang. Kay, magsubra-subra ka na daya. Kung sa ganto kontra mo, pwede man saya ka file kaso sa imo mo. Di ba la? hindi ka mag below the belt, di ba? Oo, but too personal. Sa kinantong, sa bilalo, bas hindi ka kaubo, sinamo. Amo na, oo. Budlay na. Tapos siya, mama, kanto ka man kag mangayo, pasensya, budlay na. Amo na, siling ko ah. But anyway, kita ya friendly, kita ya Pariboy. This is a good advice man sa both sides. That is, be realistic kita. So, Pariboy, Sige, kay oo. manamyaw nat kita. Oo, okay. Mauna gid ang akon niya magulang, si Alfredo Ferrer, Brad, mayong agada, si John Serna, no? Kamo nga duha, maigrit ka mo? Sige, yatag nyo lang. Okay, si Pasalig mama sila, mo, DA, Sandra, my sister-in-law, mayong aga si Imbang Jucampo, mayong aga manda bang sa inyo, tamyaw ko lang happy birthday sa mapisan niya kapitan sang maaw. Ay, birthday ni Kapbito? Kapito, happy birthday. Wala Birthday ka ko, ba? Kapito. Happy birthday. Text na lang karon ka pa. Okay, birthday. Daway gid sa kapang Daw na ko blas ang 3 kings mo. Three Kings da, si Kaplilong, si Kap Ike, si Kapbito. Migo ko sa Lagasan, sa kay Kap Melo, nagtawagan na yung mga migapon na. Okay. Lister Ray Benitez, good morning, Action Bacolod. Wow, radyo mo. Watching from Auckland, New Zealand. Mayong agalanda sa imo, Rhea. Kay Iyado ko, Rixie Dulakha, mayong aga. Iyado, stay safe man Kay, ang magulang ko sa New York, kay Dave Ferrer, why man ni absent. Kay Brad, mayong agalanda. Kay Sis Dina sa pamilya. Kay Kapitan Jervy, sa Barangay 2, Poblasyon, La Carlota City. Mayong agalanda sa taga Barangay 2 sa CAP kag sa council mo mayong agalanda kay kay Tutang si Pati Slimy. Ara kadagali mayong agalang Oy, kay Nancy Normal mare, text ka di sakon, relax ka lang da kay si Mamrot lang na matawag sa bata mo. Okay. Kay Ligay Villares Archibar. Okay, mayong agaman sa imo kag sa mga kay Now Ramon and Lucy Archibar from Talok. Okay, taga Talok mga constituents ni Kong Yoyet, mayong aga lang. Okay, kay Ilin Doroteo. Okay, mayong aga lang da. Kay Eileen Garcia Pua. Good morning. We love you. We love you man. Our Barangay Hagimit. Okay, mayong aga lang sa taga Hagimit dali na. Kay Ana Sinoro, mayong aga. So, Board Andrew, okay. Bawari naman migo ta. Alex, may agada. May agalanda sa DepEd sang bahin sa plano sang DepEd nga face to face classes which is almost 100% pa ang mga kabataan wala. Gid, sakto hindi man away pa man nag-decide si presidente. Kay Star Mayo, Action Boy, what you up to hear with Vice Gov Action watching, listening inyo. Thank you, Gid. Sa Chicago na. Chicago. Okay, kamusta lang sa taga Chicago da? Masyar na to, Brad. Kay Led Yamagishi. Okay, Yamagashi. Okay, Led, mayong agalanda sa Japan mo da, Tokyo. Kay, Sir Lutaw Jo, mayong agalanda. Okay, kay Melrose, si Melrose Pamilyaran, mayong agalanda. Mayong agaman ko no, Brad. Ay, ang ako niya, first cousin niya, Guapita. Okay, be strong kasa. Kay Beverly Rosales. Muna. So, inaiyakas kay babakod ta. At least ayo na. Okay, kay Jean Mar Taglik.
Tamyaw ko lang lihog si Vice Gob and the family Tagle sa Barangay Palaka. Okay, ang taga Palaka Valladolid mayong ginatamyaw. Mayo happy Sunday. Okay, kay Attorney Maki mayong aga kita na itabuasa. Okay, kay Maricel Gama Corta. Good morning, Vice Gob tani. Atensyon man palihog sa mga naka-quarantine facilities damo lamok. Ay ti mayo gid ina blang mga mayo man nga mga request iambalon tani sa mga quarantine facilities towns and cities. Nagapanawagan nya damo lamok. So hindi makita kapaging siguro kay base kon maguba. Hindi lang. Hindi advisable. Sige, mangita ta ko nanong mayo kay ti base ang naman dinggi naman bala way labot ging COVID ka naging dinggi kapag id susbublay na gid na ya. Okay, led. Okay, next year may sa May Bacolod kag Murcia kaya ako mag-vaccine katulad diya. Ngitalan si Bordandro. Anytime. Led. Kay ATV Bill Macho, good morning. Okay, okay Alex na taman kamo pagid Barrio Garay, good morning Landa. Kay Led, okay. Sino pa ni kay Ma'am Ninay, Rosemary Kabugwason mayong aga Landa gapamati gid Okay. Si Martin Aliling, good morning. Okay, Teresa Pereira, mayong ugto tanana. Okay. Si monitor taga diri sa Marikina. Musta pamilya kong Pacheco, inigaran pamo kay taga mga Pacheco, pamilya Pacheco da sinigaran may gapang musta si News Teresa. And then si Cherry Bokbok Voucher, ma'am. Idlaw mo ko si mo ba? Okay, mayong ugtolan da, Cherry Bokbok Rona Rigada Traba, ako lang maligo. Ano ni man? Kung ako maligo. Galaga ko down. Galaga ako down. Pwede man na, no? Iba. Down, iba. Okay, that's good, Sige, kung mayara ka mo nga i-share bala, kag makabulig sa mga kauturanta, i-ano nyo, share nyo di, I-share nyo, i-text nyo, Hindi ko lang binuligay, Okay, kilanlan siya. Kita mo si Cherry, Ma'am Cherry. Kilanlan, ipalo ang protocol kay para safety. Mayo gina. Kay Ludilin Ibanez Divero. Okay, watching from Montreal, Canada. Kanami gid ka mag-Ilonggo nga dahil. Sige Kadto kami das Canada kay Yuga Gabriel. You. Okay, you. Gapamati kami inyo diri sa DK din nga ning DK. Sa Lakaluta ni. Lakaluta kapian. Okay, mga piko danay. Okay, Anthony Iribal. Correct advice. Thank you. Watching Lakaluta Balboa. Okay. Si Joel Lokbia. Okay, Joel Balboa. Okay, Sarge Len Doroteo. Pabay sila, Vice, go, job well done. Way man ko advice man lang kuya, way man niya may kontra sa ato na. Advice lang ko. Hindi ta mapabayaan na kay tigin na korekta sila. Okay. May ilang mga kontrabida sila bay hari kami ang nag-suportan. Pamati way. Mas mayo gid mamati lang kita. Maski mga kontra pamati kamo sa amon mga kontra. Kay ini para sa inyo. Sige, thank you sa advice Watching from Japan now. Okay, hindi ko ni mabasa kay ti Japanese karakter. So okay, Led si Lida lang niya kabalo na magbasa kaya ra sa Japan. Okay, Lex sino pagid na Lex? Melchorita Ferrer. Okay, Parintita. May harap ako to. Pwede pa. 1 minute na lang kay do dali na lang guro ni. Okay, kay Rosalie Bingan. Okay. Bingan. Kanlandog. Go. Mayor Andrew. Hello. Allen Himotea. Good morning, Vice and company. Gamonitor kami di sa Linawan, Kawayan. Oy, ang taga Kawayan. Mayong agada. Amigo tada. Si kay Kapagustin, kay Lito, kay Sami. Sami. Sa Lito, Sami. Okay. Isa pagid kay Attorney Palik mayong aga. Kay Rolly Rojo mayong aga sa tanan, mayong aga man sa inyo. Kay Rona Traba hindi
man malipod, even sang congressman palang kakadamo man nabuligan. Thank you, Ron. Okay lang na ya. Salamat gid ah. Okay. Si Morning watching from Canlandog. Okay. Christian, istama o Christian, pila na edad mo? Kumusta landa kay Lito kay Glory Jen ha? Okay, kay Leda o Alan Aplaska Abong, mayong aga. So, okay. Si Doktora Lorena Ibanez ginapatamya man sang Ay, Tita Lore, mayong aga da. Hinablo siya sa sa Las Kay Vegas. Sharon gali, Patamyaw siya. mayong aga. Si Sharon, morning da. Morning da sa inyo tanana. So, okay na. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.